Черкесск днацәажәеит. Шәымш бзиҭа, хәду ззаҳбауа арадио азӡырҩцәа. Алитература аниарақәа радионаҭра ӡәықәҳҵеит. Ажәлар ррыԥхьаҩ, абаза аҩыреи алитературеи рышьаҭашьҭаҵаҩ, аԥхьахьа Ҭобыл Ҭулисҭан ҽыҭкла даҳгәалашәахарныс ҳмурадп ҳара иахьҵәагьы. Абар уи ҳгәы иҭаҭа иадаагалт ари изқьазу арадионаҭрагьы. Сгәаҭра азынаҳархеит Ҭобыл Ҭулисҭан ианирҳалхыз, ус ақәԥшыра иҭаҭа иҩыхыз анарҭ хабар Сосрыҟәи ацыҩхъацәеи. Сосрыҟәа ныҟәара дӡәықәылт, дхаранаган ласы дагьамихт, иҭакәжәа лгәы ирҿыӷьт, ианамуӡах, лашьа дааиԥхьат, лашьеи лареи Сосрыҟәа изԥшит, Сосрыҟәа дгьаахым, дкылшәт, аҩыџьгьы ари ргәы иҭыхит, аҩыџьгьы рылахь ақәнаҵит, Сосрыҟәа иааихра иҽԥсӡаит, Сосрыҟәа дхаранаган дныҟәеит, аҭенгьыз аҽԥқәа аишәа агеит, хәымзк анахыҵ даахынҳәыхт. Дааиуамца ашьхагьы даахыст, Нибна ацәыҵагьы дааҵсхт, дааиуамцара ацқьара даақәылт, дышааиуаз џьашьахәак даҿашәат, иԥахь бырг ҽхабаҩк акашәат. Аҽхабаҩ сабаҭа ихәашат, ауи цыҩхъацәа аҭплат, рхьанҭақәа рыгәҭа иааҭплат, ацыҩгьы зынла иамҵыҟьат, Сосрыҟәа знык ахъаз дгыланхат, иҵыхәахуз ауат днарышьҭалт, ацыҩгьы азицан иааицит, аҽхабаҩ акашәаз иазааицт. Ауи ауат саҭырҭа иргылт, қьазумца дырҵаауа далагат. Азажә сара схысыҩп, иҳәат. Схырихыц аҵис ахъа хънасрыхит. Аҳәсба аҿа аҩнасыршит, иҳәат. Иҩыџьхауа даагылан иҳәат, сара сылақәа ҵарата иԥшит, лаҵараҳәа ажәлар асыԥхьеит. Ихаҩхауа даагылан иҳәат, сара ӡырҩҩыҳәа исыԥхьеит, абыжьқәа зымҩаӡугьы зҳәеит. Иԥшьаҩхауа даагылан иҳәат, сара агәыԥ рхьанҭа нҟәызгеит, хьанҭа нҟәгаҩыҳәа исыԥхьеит. Ихәыҩхауа даагылан иҳәат, мҿычпаҩ ҟаза ҳәа сыхьырҵат. Лахәаахасрак ақьалақәа счпит, ицыҩхауа сшәахыхыҩп, иҳәат. Иршьқәауа рцәақәа рхысхит, рыжьқәа сҵаит, исырҩит. Сосрыҟәа араса иҳәат, ишьахәп, аугьы хаирхат. Шәара гәыԥ шәшԥаниа, сазҵаит. Ҳара гәыԥ иара қыҭк ҳҭадрит, скәшиааӡа араҭқәа ҳшәарацит, иааҳшьуа иаԥшыҭа иацыҳшит. Ҳара гәыԥ ҳҵәы закыҭа ҳацынхит, ҳара гәыԥ дасу илшауа ихит, ишьахәп, аугьы хаирхат. Аҽхабаҩ абааз, сазҵаит. Уахьҵәа ҳара қәашуак аҳылахт, ауи ҳара ҳарбаауа иалагат, егьауам, ақәашуа ҳарҵәҵәит, аԥшҩы аҽхабаҩ ибат, ауаа баҩ дук шьҭап, иҳәат, ацыҩгьы аҽхабаҩ ҳазыҩт, ацыҩгьы аҽхабаҩ ҳҭаҵәат. Ҳшҭаҵәаз хаҵа дук днадгылт. Абаҩ акын ҳара илабаҭа иршьшьыт, аҽхабаҩ аашьҭихын дӡәықәылхт. Ацыҩгьы ҳҭаҵәап, ҳшәит, аҽхабаҩ илаба ихаирыхәмарит. Далахәмаруа дҳәацәауа дымҩеисит. Иҵыхәахуз дгәыжәкын иауишьҭт. Абаҩ мҩеисуамца араҟа иаакашәат, ишубауаԥшҭа иаргьы хәашат. Ҳыцыҩгьы хәазшәа ҳааҭплат. Ҳарҳан хаҭамаҭа ҳамҵыҟьат, ишьахәп, аугьы хаирхат. Ахаҵа дышԥааз, сазҵаит. Ахаҵа дуӡӡак иакәын, иҳаара хҟәлачк наӡушын, ихәда ҩ-ҟәлачк аакәшарын, илаҩыга схаара наӡарын, иҩылак маскьаҭ иҟаԥшьын, адгьыл ирҵысуа дныҟәон, ауи ҩ-ҭаҟәмаҟәк идҳәалан. Ишьахәп, ауигьы хаирхат. Шәанааиуаз иҳәузеи, сазҵааит. Сҽы ахәади уауҭа уаанхат. Гәаҟәырԥыгата адунеи уаақәхат. Урхҷра аҭахыҭа уаҩсит. Арҭ иҳәауа абаҩ дазӷьеит. Сосрыҟәа иалып сынҟәнагәышт, Сосрыҟәа иалып аиқәсхуашт. Арҭ иҳәан, абаҩгьы ауишьҭт. Ишьахәп, ауигьы хаирхат, аԥшҩы унашә узысчпеит. Инџьыгь ҷкәынла уԥшы, аԥсыҳәа аурала уҭаԥшы. Уҭаԥшыҭа ҵисгьы ҳәыҳәгьы, иаасаҳә иубауа зымҩаӡугьы. Аԥшҩы дԥшын, иааиҳәат: Аԥсыҳәа аурала сҭаԥшыт, Сосрыҟәа иқьашана назбат, ақьашана аҩыџь ҩнаҵәап, хаҵаки ԥҳәыски ҩнаҵәап, аҩыџьгьы аишәак иадҵәалап, иҩылак шәабжҭа ихәашьхат, дзаҵәиа сҭакәажә илыдҵәалоу, дымшәауа дазуда илыӡхаҵәоу? Ари Сосрыҟәа игәы иаанагт, ауи абари ахъазла дацагт. Аԥшҩы, ужәыбырг уԥшы, иадҵәалоу аҩыџь урԥшы, ауат рсураҭқәа шԥаҟоу, иалыргата иаасаҳә ишаҟоу. Аԥҳәыс ҩыкәа цәацқьак, џьымса кныҳа лақәеиҵәак, ԥынҵа хәхәа ԥшӡаӡак лакәҭа сылақәа дырбеит. Илыдҵәалоу аҷкәынгьы исҳәит, ҭамамҭа лараҭа дгылап, ӡакылагьы дыбжамкәа длаԥшӡап. Ауаса ихаԥахь исҳәап, мызбжазшәа дрыҟәак амап. Сосрыҟәа арҭқәа аниаҳа, зынла ауи ихыҵхт агәыжәкра, идырт иҭакәажәи лашьи шракәыз. Сосрыҟәа аӡырҩ игылаз унашәа изичԥад араса. Ари ибаз аҩыџь иабарҳәуа ажәақәа аасаҳә уӡырҩыта. Аӡырҩы бзиҭа дӡырҩыт. Сосрыҟәа иунашәа рчԥит. Ауи ауат шәабжҭа изхәыцит, иҳәат. Дыгьааизахуам, ирҳәит, дабаца? Дыбзазтын дааихрын уажәраанӡара, ишьахәп, ауигьы хаирхат. Аԥшҩы, алаҵара, арахь уааист. Ари амҩа шьаурала уԥшыст. Алаҵара аԥшҩы дԥшит. Амҩа шьаурала днаԥшы-ааԥшит, иҵыхәахаз араса ааиҳәит. Хаҵа дук амҩашь дықәҵәап. Избауа хаҵа ҵабыргып, аҽхабаҩ аузшьҭыз иакәп, ишьахәп, ауигьы хаирхат. Лымҳаҵара бзиҭа уӡырҩыст, аӡырҩы дӡырҩын, иааиҳәит. Сосрыҟәа дгьыҟахым, дҭамцаххат. Амҩашьла дааихра аҭахын, дышааӡауа иалп иқәсхрын. Арҭ ихы иазиҳәауа дҵәап. Ишьахәп, ауигьы хаирхат. Сара ауи иахькьала сцушт, шәаргьы ауыла шәнеиуашт. Ауи даабан ӡыкьара ҳаццушт, данаабара шәара шәаҿасуашт, сара реишаҭа сизцушт. Саннаӡара хамкыхла ҳажәылуашт, ҳҩыџь шәабжҭа ҳаисуашт, сқәадахауа салагәызҭын сааҵрып, уааи, марџьа, уааҳәынҷа сҳәап. Ауи ануаара уара хысыҩ, ухы ҳара ҳахькьала инарыҩ. Иақәырԥшҭа унеихс ишьахәҿа, иҩанхауа унеихс имахәҿа. Арыла ианаалт иеицәажәан, Сосрыҟәа дасын дӡәықәылт, днеиуамца ахаҵа диниат. Аҩыџьгьы зынла иажәылт, ауат мцақьымҭа иабақәцашит. Сосрыҟәа дкәадахауа далагат, уааи, марџьа, уааҳәынҷа, иҳәит. Ахысыҩ ахрихыц ауишьҭит. Ахаҵа ишьахәҿа иалакьакьит, ауи шьамхаша ду днагылит, ауаса дыгькаҳәом, дгылап, ишьапыкла баӷьаҭа дгылап, ишьапык шьҭыхҭа имап. Ауи ашьаҟәада ацрыҵәеит, ашьаҟәада адгьыл арбаат, адгьыл нышә ҟаԥшь рықәҳит, ауат анышә ҟаԥшь рықәҳит, анышә ҟаԥшь илагала еисит. Ауаса мца ахаҵа игәы цәгьахат, ишьапы кьазызуа иалагат, Сосрыҟәа дҳәынҷан днаигәықәылт. Ахаҵа қәрысҭа дцәылт. Сосрыҟәа ауи днаигәықәҵәат. Сосрыҟәа игәыԥ дырзыҳәҳәеит: Еи, ашәараццәа, ласыта шәааӡа, ашәараццәа ааӡат зымҳәаӡугьы, унашәа рзичԥауа далагат. Еи, ахьанҭашьҭыхыҩ, иаахә, арахчына ласыта иаахә, иҩ-шьапык баӷьат иҿаҳәа, иҿаҳәа ласыта иҿаҳәа. Ахьанҭаныҟәгаҩы иааиахәт арахчына, ауыла иҿеиҳәат ахаҵа иҩ-шьапык баӷьата. Аферым, иҳәат Сосрыҟәа, амҿычԥаҩ, иаахә ласыта, мҿаҩырԥак ауи ибжьаҵа ишьтәу ахаҵа инапқәа. Амҿычԥаҩ ахаҵа инапқәа амҿаҩырԥа ибжьаиҵат зынла. Аферым, иҳәат Сосрыҟәа, ахаҵа инапышьап ҿаҳәахат. Сосрыҟәа ауи дааихыҵхт. Ахаҵа аиныжә дӷьит, Ташьтәу иԥыцқәа баирыфит, иҩылак рҭара иааҭыҵит, Ташьтәу дҳәынҷит, ма дшьабит. Ашьаҟәада ӡышьҭрата иҩит. Сосрыҟәа унашәа ичԥит араса: Ацәахыхыҩ, ужәыбырг ласыта, ари изықә бжьаак аахыхта, ирҩах ҳәызакзак ааҭа. Аиныжә изықә рызакзак аа ацәахыхыҩ иаахихт ласӡата. Аферым, иҳәат Сосрыҟәа, ауи аԥшҩы изичԥат унашәа, уԥшыта аҭаҳәан аау ҳәа. Аԥшҩы дԥшын иҳәат: Абан ауи аҭаҳәана збит. Аҭаҳәана ауаҵа иҩнагылап, чуан дук, шәындыҟәарак ишьтәап, кәаӷа дук, жьыхьҵәак, икныҳап рахчынак, икныҳап чхәылҭырк, даҽагьы бнацә уацәата уацәа дук, ашәындыҟәара шәабжҭа ижәагәап, ахьаԥшьи арызни иазната иҭап. Аферым, иҳәат Сосрыҟәа, шәнааи ҳазцап аҭаҳәана. Аиныжә дашьҭаз даанырыжьт. Ҩҭаҟәмаҟә Сосрыҟәа инаиахәт, ауи дрыцта агәыԥ дәықәылт, агәыԥ аиныжә иҭаҳәана иазцат, ашәындыҟәара аҳәыла иԥырҽыт. Сосрыҟәа хьаԥшь лымҳарыҩк наиахәт, иаанхаз зымҩа ашәараццәа ириҭт. Сосрыҟәа ашәараццәа ауишьҭхт, ауат гәырӷьауа рԥынқәа ицахт. Иаргьы ахьаԥшь лымҳарыҩ иҭагәжәа, аиныжәцәа аагьы иҭагәжәа лашьа Соҳаҭа ирзиган дрызцахт, аиныжәгьы дызлаз анышә дафхт. Шәара шәҳазӡырҩып Ҭобл Ҭолисҭан ианиргьалхыз, усақәԥшыра иҭата иҩыхыз анарҭ хабар Сосрыҟәеи ацыҩхацәеи. Аминеҭ лахьыда. Алитература аниарақәа радиоанаҭра ала ҳаргеит, шәымш бзиахааит.